Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini Bedma, anda nebɣa ad d-nawi ɣef snat, sin yeḥricen i f-id-tewwi tɣamsa ass-akini, tewwi-d ɣef deux thèmes principaux i ttabaɛen tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, ad d-twalim ayakini. Tamezwarut d compétition, yeɛni am compétition, am le buteur, am yiḍ, am Liberté, d wiyaḍ nniḍen, la presse sportive en général, tewwi-d ass-akini ɣef l'incident i d-yeḍran iḍelli zdat le siège n la JSK, l'incident, donc, i d-yeḍran i, akken teẓram, rzan dinna kra n les supporters ɣer umkan, u dinna yeḍra-d umbaddal n wawal, u jerḥen yiwen usupporter, ɛla ḥsab akken t-id-tenna yiwen n communiqué n la JSK, yenna-d belli yejreḥ s yir awal i s-yenna yiwen usupporter, Mass Ɛibud Milud, akken teẓram d udem yettwassnen mliḥ u ḥemmlen yimdanen di la JSK. Donc, yejreḥ-it s wawal, yannulé la conférence de presse anda niqal yenwa ad d-yefk kra les renseignements ɣef wayen d-iḍerrun di la JSK, ladɣa ṛṛḥil n Mass Buzidi, u diɣenni tuwḍin ara d-yaweḍ usleɣmay ajdid iwumi qqaren Denis Lavagne, d arumi. Donc, d waki niqal i f ara d-yawi. Donc, ass-akini, toute la presse tewwi-d ɣef wayakini, ama d Liberté, ama d buteur, ama d compétition, akka tettwalim dakini, compétition tewwi-d Lavagne débarque aujourd'hui, ɛla ḥsab ayen d-yenna, yenna-yak un honneur pour moi d'entraîner la JSK. Ɛibud di tama-s, wwin-d Mellal Ben Abderrahman Ayt Abdeslam absent. Ɛibud jeté à la vindicte populaire. Si c'est moi le problème, je démissionne. Ɛla ḥsab akken t-id-yenna, ɛla ḥsab akken d-yenna Ɛibud, ɛla ḥsab akken t-id-wwin deg uɣmis n compétition. Dɣa le buteur, yewwi-d la même chose, yewwi-d ɣef Ɛibud, Ɛibud akked les supporters, donc le buteur ata amek i d-yewwi, yenna-yak les supporters montent au créneau. Donc, les supporters montent au créneau, démissionnez tous. La direction réagit, on mettra fin à ce dépassement. Ma Lavagne di tama-s, akka tettwalim dakini, Lavagne di tama-s débarque aujourd'hui. On m'a demandé de gagner un titre dès cette saison. Ɛla ḥsab akken i t-id-wwin dakini. U c'est l'entretien, lḥaqiqa, i texdem la communication n la JSK akked Lavagne, ur neẓra s ttawil n tilifun, donc iǧaweb-d, u sɛeddan-t-id di la chaîne YouTube n la JSK, tzemrem ad terzum ar dinna, ad teslem d acu i d-yenna Lavagne. Ma d akini, donc c'est une transcription, l'entretien-nni, d acu i d-yenna akkit, wwin-t-id d akini. La même chose, normalement, ula d Liberté tewwi-d ɣef tirza i d-yerza, la page sportive n Liberté, tirza i d-yexdem ar d akini, ara d-yaweḍ ass-akini, donc Lavagne, xedmen-d ula d nitni l'entretien, voilà, je serai aujourd'hui à Tizi Ouzou, voilà. Lavagne, d asleɣmay ajdid, mbeɛd wwin-d akini Mass Samir Lamari yenna-yak la JSK ad txelleṣ yiwet lxeṭṭiyya n 10 melyan, 100 000 dinars, donc 10 melyan ɛla ǧal, afin de qualifier le nouvel entraîneur. Xaṭer am ticki iɛeṭṭel lḥal. Wwin-d ɣef la conférence de presse annulée. Ɛibud, voilà. Ɣer ma tzemrem ad tt-id-twalim, voilà. Ɛibud annule une conférence de presse, mbeɛd mi d-yella umbaddal n wawal gar-as akked kra n les supporters yeffɣen ɣer ɣur-sen. Voilà, d tagi d la revue de presse, balak ar zdat nuɣal ad tt-id-nettawi un peu plus, ça prend beaucoup de temps bac ad wen-id-nxeddem leqdic-akini, bac ad t-id-ndécortiquer akkit mliḥ, ça prend beaucoup de temps, nxeddem à l'impossible, nul n'est tenu, nxeddem ayen mi nezmer kan pour vous satisfaire, bien sûr. Voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, wid i d-ikecmen akka, walaɣ Ḥsen Adar, Budawed Tir, Ḥsen Adar, Fares Baɣuba, tanemmirt-nwen imi d-terzam ad d-twalim srid akini. Ass-agi sya-d srid di Facebook, walaɣ tin marche, ɛnat, globalement. Netɛellim, netɛellim, mazal-aɣ ad netɛellem akkagi. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. D wagi kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra akini n temdint n Tizi Uzzu, akka d-tettwalim, da d iṭij, tiswiɛin d iṭij, tiswiɛin yettɛeddan d isigna bac ad d-iwet ugeffur. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra akini n temdint n Tizi Uzzu, une vue panoramique à partir de mon balcon, akken qqaren. Voilà. Tanemmirt, ar tufat.